Mae'r felin wedi bod yma ers yr 18th century. Y tagline sydd dan ni fel busnes yw Woven in Wales. Business model Melin Tregwynt yw creu product unique, rhywbeth timeless, good quality, fel investment yw e, really. Ni'n gofyn i'r cwsmer beth ych chi'n licio beth yw'r patrwm neu'r lliw yma. Beth bynnag dwi'n cael nôl, gallwn ni weithio rownd rhywbeth sy'n siwto'r cwsmer a'r farcud yn well. Mae pobl yn dod o bob man i prynu rhywbeth ma neu i bwyta rhywbeth mewn y caffe. Mae popeth yn cael wneud fan hyn, sy'n byd o tu fas. Mae ble mi'n neud yn part o stori'r busnes, a dyna beth ni eisiau wneud yw cadw'r traddodiad o gweu yng Nghymru i fynd. Sdim lot o lleoedd arall sy'n wneud yr un fath o beth.